Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suwa llulla makallamataq llaqtanchikpaq wankichkan runa chaykamuchikña riki rimariyninchik nisqan programa llanchikpa kunan kimsa punchaw octubre killa, kimsa punchaw octubre killa, horanchikpas 8:26 de la noche mama ganarwasqanchik kunan tutaqa lluqsirqanchikmi chaykamunchik paymi riki yaykuykamullanchik kay programanchik. Pampachaykullaychik pero igual puntaman aparisunchik kay programallanchik pero igual kullaykuna panchayllawan tardichaña kaspapas seguramente ya no va a haber enlace por FM pero igual aparisunchik kay redes sociales nisqantakama. Kay willakuy riki wawqillaykuna pallaykuna chayamun, kay willakuy chayamun kay norte lawmanta wawqichallaykuna pachallaykuna imach pasakuchkanpas orquestanchikkunata achkañam wañukun yaqa sapa semana nisunchik yaqa sapa semanam orquestakuna accidentakuchkan hukninraq hukninraq qayninpallapas huk cantante ay Puno lawpi wañukun kunanpas igual mana wañukuy kanchu karun wañukuy pero mana llapankuchu sino huk wañukuy karun rikaw chaqay kunanqa orquesta musical ima sutin kasqa orquestapa orquesta musical Oscar Manuel chayna nin rikaw chayna sutin rikaw orquesta musical Oscar Manuel chay riki wawqillaykuna pallaykuna wichikuykurusqa qaqata ripurusqa kaqay kay carrontin tukuy piña puytiraykuchkan wawqillaykuna pallaykuna chaypitaqa niki nin huk wañukun nispa wawqillaykuna pallaykuna Oscar Manuel kay ruta Canta Lima Huayllay o sea kay centropi centropi centro norte norte centro chaypi kay carro riki qaqata ripuykusqa riki wawqillaykuna panchallaykuna nichkan riki solo kirisqa kirisqa pero piqa nichkantaq karunmi huk wañuy nispataq entonces kay orquestakuna cantantekuna bueno llumpay huchapakuypi purinku ari huchakuna chaymi puro accidentes puro accidentes aunque mana wañuyniyuq wañuyniyuq kaspapas wawqillaykuna pallaykuna llumpay kachkan kay accidentes de los músicos. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna ma rimari chaynallataq chaynallataq ya kay tantanchik aw chayta riki aw tantada tanta exposición kanqa chaypi riki participanqaku a nivel nacional hamuchkan riki norte lawman norte law ima tantay kakunpas kay Cusco tantallata riqsini chuta machullay machu tanta riki aw chullalla tantata riki familiantin mikunki chutataqa sapallaykiqa atiwaqchu sapallaykiqa huntarun wiksaman paqway vacio wiksaman eso siqa la mitad la mitad lliwchaqtaqa tukuwaqchu la mitad podrías acabar vacio paqway yarqaymanta chaypas yarqaymantaqa ya la mitad pero no no acabas chutaqa machullay machu chay mankaykipi tapan chay chaykunata apamunqaku Tacna lawmanta ima tantakuna kakun sur lawkunapi huk lawkunapi kay Ayacuchanonchik yachasqanchik hina iskay tantallamiki chaplita chaplita ayacuchano y su wawa tanta wawa tantita chayllamiki wawqillaykuna pallaykuna entonces apakunqa riki kay 9 al 12 de octubre Plaza Mayor de Huamanga nisqanpi kay centropi riki parquinchikpi Parque Sucre ninchikta rimaypiqa riki chaypi apakunqa riki wawqillaykuna pallaykuna 12 regiones participachkanku desde Tumbes hasta Tacna mayqinkunay chay riki ña riki coordinaykamunkuña kay Huamangamanta riki chunka tanterokuna riki participachkanqa. Panadero, mana panadero, sino tantero. Porque panadería pues cubre varias cosas, riki. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, riki, kay Huancayo lawpi tantachata ruwanku, riki, calabazachamanta, pan de calabaza. Chay tantachapas hamuchkan. Huk lawkunapiqa chayna ima tantakuna kakunpas. Huamanga tanta, bueno, Huamanga tanta riqsisqaña. Lima tanta, Lima tantapas hamunqachu imayna. Bueno, chaypiña qhawarichkasunchik, chaypiña tuparichkana kanqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq rimarisuntaq kay Ustuna Qucha mallay mama, ¿qué pasa con Ustuna Qucha wawqillaykuna panichallaykuna? Haykapiya chay, hayka watañataq chay Ustuna Qucha wawqillaykuna pallaykuna ruwachikusqan? Una unay wataña wawqillaykuna pallaykuna y kunankama qispirichkanraqchu. Incluso karqaña quejas, denuncias kay Ustuna Quchamanta, kunan chaymanta rimarisunchik. Ustuna Qucha unaysuña. Aunque chay proyecto como proyecto karqa unaysu chaymanta riki qallarichisqa karqa. Justamente kay gobierno regional nada nada qullqita chay quptinmi mana tukurichkanchu kunankama. Ñataq periodonpas tukuruchkanña. Mana chayllachu, lo más grave wawqillaykuna pallaykuna, chay canal ruwasqanku lliw chaypi wakpi pakipakurun, raqrarun, wichirikuchkan. Canal wawqillaykuna pallaykuna, canal. Así que anchakwasinos, anchakwasikunapas aw qasanqay. Chaqay riki aw suma sumaq obra. Gobierno regionalpa obra rurasqan. Aw kunanqa qispinanpas yachakunchu porque ña canalkuna perdichkanña, chay refaccionanapaqqa. Prácticamente kay Ustuna Qucha burla obra wawqillaykuna pallaykuna. Chayman nisunchik de frente. Burlam kay qucha riki wawqillaykuna, qucha y chay proyecto, chay canalización. Es una burla. Y haykaya kay Ustuna Qucha hina obrakuna kakuchkan. Gobierno regionalpa rurachisqan, wakinqa provincialpa o distritalkunapa rurachisqan, wakinqa gobierno centralpa rurachisqan. Kunan ni funcionanraqchu, ni arisqaraqchu, nada. Pero yata wichirikuchkan. Punta inkanchikkunaqa unay aguantaq duraqtam ruwakuqku wawqillaykuna pallaykuna kayna canalkunata kaspa, quchakunata kaspa, chaqay inka siquiakuna kunankama funcionachkanraq, por ejemplo, Machu Picchupi kunankama hinalla funcionachkan hayka watañata, más de 500 años, 600 años. Casi 600 años o quizá masraqpas kakun, hinalla kakuchkan wawqillaykuna paykuna chay obra. Yakun hinalla. Y mana wakllapichu, huk lawkunapipas igual, huk lawkunapis igual funcionachkan. Sumaqllataña. Pero Ustuna Qucha afecta wawqillaykuna pallaykuna kay llaqtanchikta distrito Vinchos. Maymi chay frente defensa, maymi chay comités pro desarrollo, no sé, ima sutiyuq Aunque kay obra mana actual alcaldemanchu, yan chay alcaldeta tumpallasun, pero es parte también, ¿no? Parte. Porque kunan gestionninpimi chay obra hinalla kachkan, manaña aririna. Estructuras en canales, principalmente. Rajaduras, daños graves. Obra manara entregasa, obra manara funcionanraqchu un gasto millonario yanqapaq wawqillaykuna pallaykuna. Y uray lawpiqa hinalla suyachkanku, obranchik hamuchkanmi, Ustuna Qucha ñam qispiruchkan. Faltachkan tumpallaña, kayllanña, waklaña. Suyapayachkanku kay uray lawman. Ñataq O sea kay proyecto Río Cachiraqmi kunankama aguantachkan, aguantachkan. Pero Ustuna quchaqa, proyecto Río Cachi Ustuna qucha tupaykachisunchik hayka watañata aguantachachkanraq, aunque wichirichkan chayla wakla, pero igual. Pero ñami funcionaqña, pero kay Ustuna quchaqa llaqta runaqa yanqa suyapachkan upa hina. Aw, horanchik cualquier momento tarpukunanchikpaq, parqukunanchikpaq. ¿Ah? Y kunan waknata imaynata funcionachinqaku. Aunque autoridadkuna nichkan ya tomata laqapaspa sumaq parchaspaña funcionachisun nispa. Pero gobierno regional quizá riki librakurunanpaq hinatapas entregaykunqa. Imaynatay kay señores engañiles ruwakunkupas kay canalkunata seguramente materialkunata menosyaykachispa chaynapi riki chay materialpi qullqi paykunapaq wayqachankupaq puchunanpaq. Aw. Igual kay gobierno regionalpa kayna obra rurasqan manas kay Ustuna quchallachu kachkarqa nichkanchik maykunapirqa. Ahí está uno de los obras. En Lucanas igual, en Parinacochas, en otras provincias. Canalkuna ni entregasqaraqchu, ni funcionanraqchu, ni llaqtata ni allintaqa ni iskay kimsa watallapas serviykunraqchu. Chaymi chay suma sumaq obra rikaw. Incluso kay tayta Oscorimapa chay obra qallarichisqankunaraq, por ejemplo, kay Ustuna qucha Oscorimapa qallarichisqan. Kay gobierno, Consejo Regional, allinmi kay Consejo Regional rikaw, qhawarinan kaykunata, nichkan ri gobierno regionalta. De una vez chay obrakunata tukupaychik, hinaspa entregaychik, ima haykapikamam chay obrakuna mana función, mana servikuq wichirichkaqña kanqa nispa, pero imaynatama kay wichirisqakunata entreganqaku. O sea, llaqta chaynatachu chaskikuykunkichik? No me parece justo, awqillaykuna pallaykuna. Kay Ustuna quchataqa ñam rimarqanchikña qayna wata huk watakunapas kay programanchikpi. No, rimarqanchikña puntakunatara. Aw. Y ya nirqanchikña, pero nirqaku no, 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 es que amaya, quejakusunchik, quejakuptinqa mana tukunqachu kayna wakna, hay deficiencias, no, hinatay aguantachaykusun, mana chayqa gobierno regional quitarwasunchik, pero michakurqaku. ¿Ah? Haykaqtaq, a ver. Haykaqtaq. Y kunanña tina chay runakuna amaraq entregaqa allichachaykachi, allichachay. Hasta sutin sutin ninapaqpas usunmi wawqillaykuna pallaykuna, incluso son candidatos ahora kay kunan kay elecciones hamuqpaq son candidatos. Muchos de esos dirigentes. Ash vida wawqillaykuna pallaykuna, vinchos chaynami karimanchik, ash vida. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, bien. Tenqa, no sé, aquí nos tiene varias invitaciones, imakunamantaña invitamullawanchikpas. Reuniones, talleres, charlas, bien. Avanzasunchik wawqillaykuna pallaykuna willakuyta, avanzasunchik porque ya son 8:40 de la noche. Chayñataq kay llakiypas. Pero mana kay Perú suyupichu, pero igual wawqillaykuna willa anki paqarinpaña kay willakuy kanman karqa. Pero avanzachaykusunchik hinata rikaw. Kay iskay watachayuq warmas riku wawqilla, iskay watachayuqlla islapi quedarullasqa. Atin chay warma riki aw qaparillasqa may auxilio, o sea, isla nisunchik kay mayu, mayu chawpinpi rakispi rakischapi riki aw. Hinaptinsi wawqillaykuna wakpiqa riki kachkasqaña dron ninkupas aw dron agrícola hatun niq riki aw. Dron agrícolaqa riki hasta baldekunatapas apanñam riki aw, allin qipichata qipichanñam. Mana chullallachu nisun kaypi nichkan iskay warma wawqillaykuna pallaykuna. Chay warmata tayta mamanchun chayman aparuspa dejaykurqa. Wichachun chaypi warmakuna pukllachkaptin mayu miraramurqa. Sa kay yuyaymanapaq wawqillay, imaynanpim chay taksa islachapiqa warmakunaqa rikurirunqaqa. Y pero luku yakuyá, luku yaku, imaynata chayta yakuta chay rakisman chay islachaman chimparunman karqa. Tinsi masta riki justamente para parachkanchus waklawkunata miramusqa, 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 o sea, quizapis chakillaraq karqa, chaki pukllarqaku hinata riki chay yakumanta lluqllamanta ayqicharqaku, hinata miras, miras, miras chay islapi quedarurqaku. Y según kay agricultor willakusqanmi hina, cualquier momento chay islaman huntarunman kasqa yaku, tiurun aparunman kasqa riki warmakuna chaypi qiparun karqa, pero kay tayta Tran Van Nguyen, mamallay mama chay sutichanqa, 35 años, paysi riki uyarirusqa riki chay cercanpi riki llamkakullachkasqa dronnintin, hinaspansi chay dronninwan wawqillaykuna pallaykuna chay warmata hurqumusqa. Seguramente waskakunata imaynataya chay watawruna chay dronnin riki hatun riki aw dron agrícola DJI T50, mamallay mama, aparato gigante nin riki aw para fumigar campos. O sea, chay dronpi riki chay nata riki aw mochilakunata qhipiykarchin, chay mochila chay fumiganataya, mochila fumigadora chaynakunata qhipiykachin. Hinatinsi riki chay fumigan riki wawqillaykuna pallaykuna chaywansi hurquramusqa. Maypitaq kay pasakun? Kay pasakun kay Vietnam nisqanpi wawqillaykuna. Vietnam llaqtapi kay pasakullasqa. Chaysi riki kay dron ya no vale. Tiempo ya pasa mal. Entonces, wawqillaykuna pallaykuna, chay machu machu dron riki mana chaykunata utilizanchikrachu kay llaqtanchikkunapiqa, chay hatun drones, drones agrícolas, hinallaraq mochila qhipikuykusqa kaypiqa riki fumigachkanchik. Chaywansi hurquramusqa wawqillaykuna pallaykuna chay warmakunata. Bien, más rimari wawqillaykuna, chaynallataq accidentekuna, accidentekuna. Mantaro mayumansi riki policiakuna wichikuykun, allinpaqchu wichiykun policiakuna. Porque policiakuna llumpay rabiachikun, rabianchik wawqillaykuna pallaykuna kay policiakunawan icha manachu. Kunallan masta policiamanta pues rimasunchik, chay delincuentes policiasmanta. Pero kayqa chayllaraq policiaman yaykuqkuna, o sea, egresados. Pichqa policías egresados, o sea, chayllaraq chay estudion policiapaq chay estudion tukuykuqkunaya. Paykunas carrochanpi hamuchkaspa ripuchachkaspa kay Mantaro mayuman wichikuykun carrontin wawqillaykuna pallaykuna, chaysi huk kay justo foton churasqa kachkan, paysi mana rikurinchu. A pesar que kunan tiempo mana kay Mantaro mayuqa loco mayuchu richkan, aslla richkan. Aslla. Porque mana temporada hasta para tiempo esoqa riki achkasuq hamun chaypiqa llapachan wañukunman karqa. Chay pichqanmanta riki wawqillaykuna pallaykuna huk chinkasqaraq kachkan. Tawalla riki lluqsirunku. Chay pasakun riki kunan kunan aw kunan wawqillaykuna pallaykuna kay 3 de octubre aw octubre kachkanchik. 5 policías seguramente mana allin ruraypi kay policiakuna kanman karqa taytanchik apakun riki aw. Mancharachin. Altura kilómetro 13, peaje Kiwawari, jurisdicción Oroya, Oroyapi chay anay supera wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi riki kay suboficial tercera PNP Miguel Vilca Cosco, 24 años, desaparecido. Paytaqa chay yakucha aparun nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Kunan tiempo, claro, parakachamuchkan tumpachata, chaywan chiki tumpachata yaku yapasqa kachkan, pero manam para tiempuraqchu kunan. Kunanqa riki chayraqmi para tiempo yaykuchkan, claro, kay punchawkuna parakachamuchkan chay parachawan chiki posiblemente miraron chay yaku rikaw. Hyundaichapiraq wawqi carrochapiraqsi purichamuchkasqaku rikaw carretera central. Kay tayta Brian López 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 suboficial, recién egresadito, quni quniychalla chayraq suwachakuyta yachanman karan rikaw. Chayraq chay corrupto kayta rikaw o asaltante imaya kanman karqa kay policía porque policías son asaltantes, son sicarios, son chay cupo cobraqkuna o chay qullqi cobrakuqkuna, uf, mayqinkunay kanman karqa. Egresados el año paq qayna watarqa paykuna riki kay escuelas oficiales Pilcomayo nisqanpi chaymanta riki kuskachalla purichachkanku rikaw, riqsinakuruspanku rikaw, amiguitos, cuates, promoción, promocionkuna chaqaya mayumi pawakuykusqaku. Suboficial Ken Ibarra Quispe Zarra, Chamorro Torres y Rolly Ángelo Guerrero paykunata hurqurullanku ninmi kay Hospital Salud Oroya nisqanman apasqaku chaypi riki seguramente qiqiparqaku yakuwan wichispanku takakurqaku chaykunata riki hampichikullanku riki. Desde Cerro de Pascomantas kay Huancayuman hamusqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Porque paykuna justo samasqaku riki día franco ninkum samananku punchaw. Chay samasqanku punchaw hakuchikyá Huancayuta nispa hampurqaku chaypi chay Mantaro mayuman pawakuykusqaku carrontin wiraqochakunaqa. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna ma rimari chayñataq kay yanqachik kay kay noticias nacionalesman yaykusunchik wawqillaykuna pallaykuna. Yanqach kay gobierno kay mama Boluarte, ministro Arana, primer ministroraqmi hinallataq wakin ministrokuna yanqa warmakunawan pelean wawqillaykuna pallaykuna. Uma muyuchu kay runakuna imaynach kakun kunan imanintaq kay primer Arana justamente paqarinpaq qayachkanku chayqa yapatawan marchaman rikaw. Chay runakunaqa son organización criminal. Mejor hace dos años wawqillaykuna imaynama a ver kaynataqa ninqaqa kay wiraqochaqa facilta kay gobiernopi kaqkunapas hinaptinqa fácil kay kay rimayta mejor tukupachaykusqa. Facilta gobiernopi kaqkunapas tumpaykusunki kayna wakna nispa. Kachkantaq ley wawqillaykuna pallaykuna chaypi nichkan rikaw manam pitapas maytapas imatapas asinumallaqa niykuwaqchu, eso se llama calumnia. Si gobierno puni kayna calumnianqa chay protestaqkunata astawanñachiki wakiq calumniadorkunaqa si gobierno puni calumniakuchkan entonces ya, ya no hay respeto ya esas normas wawqillaykuna pallaykuna. Chay marchaqkunaq organización criminalmi nispaña tumpaykun warmakunatapas. Ari warmakuna riki como internetpi riki paykunaqa costumbrado defendikuchkanku a través de internet kaykunata riki imapas chay pronunciamientokuna astawan kay pronunciamientowanqa masta piñachichkan chay protestaqkuna kunan son organización criminal. Paykunam chay marchakunata rurachkanku, policianchikkunata dañachkanku, instituciones o bienes públicos privadaskunata paykunam yanqapas yanqa malograchkanku. Y kay gobiernoqa es otra organización criminal, pues wawqillaykuna pallaykuna. Kay gobierno eso siqa. ¿Ah? Imaynanpi kay gobierno organización criminal chaqaya primero llaqta masinchikkunata sipiykarin. Hinaspa mana arí ninchu astawanqa llullakuypi wawqi llullakuypi paykunaqa maqtacham llullakunankupaqa. videontakama qhawachkaspa, ikunta uyarichkasqa, nisqanta uyarichkasqa, manam nichkanku. Chaynachuqaya kaynam nispa llullakuchkanku wawqillaykuna palaykuna. Kay gobierno esoseqa kay mama Boluarte chaynataq ministronkuna, incluso fiscaliapa sutinchasqan kachkan como organización criminal. Paykunam chay organización criminal riki wawqillaykuna pallaykuna, mana ñuqachu nini, fiscalía puni nin wawqillay panllay. Kay insultakunankupaqmi esaq kusallaña kay gobierno rikaw. Chay protestakunapi manachu chay wañuchinakuy kaq manan kikinkupunam wañunarachikunku, chay warakanakurunku kaspiwanmi churanakusqaku, pero realidad kay kikinkupa chay balankuwan chay gobierno balawan wañuchisqanta kachkan runakuna. Ya nirqaykichikña qayna punchaw ministro riki chay Santibáñez ripuchakunña rikaw. Pero mana payqa ripukun riki aw kay mama Boluarte ripuy niptinchu. Ña nirqanchikña estrategia iskay cosata rikaw. Hukmi riki hamuchkarqa chay llapatawan riki kay ministro censuray rikaw. Entonces ña puntata censurasqaña karqa, kunan chayta manchakuspan ripuchakun, pero lo más principal mana chaychu, pero chay apurarachin nisunchiklla. Chay apurarachin riki. Pero astawanqa ripukun porque pay riki creenqa kay actual ministro Santibáñez es un corrupto de los corruptos wawqillaykuna pallaykuna. Pay rinqa diputadoman kay Santibáñez. Y kay Santibáñezpa rantin llaman Boluarte juramentarikachinña huk ministro. Otro corrupto wawqillaykuna pallaykuna. Kay gobierno regional del Callao nisqanpis llamkapakunman kasqa kay ministro actual, kay ministro de Justicia, chayllaraq juramentaykun Juan Cavero. Paysi wawqillaykuna pallaykuna chay transportespi llamkapakuspa hasta ñawsachakunamanpis brevetita quchisqa. Hasta ñawsapas manaya riki Callaopichu karqanchik, riki mana yacharqanchik mana chayqa lliw qurqukaramuswanchik kara lliw pues, nanchik brevetinchikta. Así que ministro, a ver un brevetito pues para acá. Ministro de Transportes y Comunicaciones. Paypas riki wawqillaykuna pallaykuna igual ritirakuyta munachkan rikaw. Cuando pay karqa director general de transporte terrestre kay Callaopi wawqillaykuna pallaykuna, justamente chay director kaspan ay brevetekunatapas ñawsachakunaman quchisqa. Payta harquramurqaku wawqillaykuna pallaykuna justamente brevetita riki rantikusqa pimanpas maymanpas, ahí está un par de soles, ahí está, toma tu brevete. Justo chayta musyarachikuspas wawqillaykuna pallaykuna harqurachikusqa. Chay director, como director general karqa payqa mana riki asistentechu, ayudante, secretariochu, no, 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 era director general. Chayta musyarachikusqa porque mana chay chullallachu chay licenciakuna lluqsirqa, sino pipas maypas munaq riki hurqukullarqaku chay licenciankuta o brevetinkuta nisunchik ya licencia conducir nisqanta. Y chayta musyarachikusqan harqurachikusqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Y justamente chay denuncia kachkan en El Comercio. Entonces, ahí está pues, ¿no? Kay mama Boluarte, no pasa nada, kay gobierno es gobierno de todos los corruptos, de todos los gobierno de todos los corruptos, ministros son todos corruptos, kay gobierno. Castillotan tumparqaku, kayna wakna wakna wakna, ahí está pues. Kunan kay ministrota churakuyku hinaptinqa may chay prensa mermelera imatapas rimanchu. Mama Boluarte propinanta quyku chay qullqimanta riki chay rimakacharqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Porque kay hatun prensaqa chayllawan kawsan wawqichallay panchallay. Porque chay qullqi paykunallapaqmiki manami kay taksa taksa kay ñuqanchik hina willakuqkunamanqa chayamunchu, chayamunqachu nuncapas. Porque kaytaqa riki paykunallam chay hatun hatun grupos de comercio, grupos RPP, Latina, TV, grupo kunanqa Exitosapas, chaykunallami wawqillaykuna, qunqachkanchikra grupo Willax, paykunallam chay qullqitaqa rakinachakunku. Hukkunamanqa vallichimunchuma kay llaqtanchikkunapi kayna willakuqkunamanqa. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari. Chayñata riki Hildebrandt, justamente ta Hildebrandt kay fiscalmanta rimaspa. Imanintaq? Es el fiscal de la mafia. Y ñuqa nisaq wawqillaykuna pallaykuna kay gobierno mama Boluarte es igual, gobierno de la mafia. Ministros igual, chay ministro Santibáñez es ministro de la mafia porque chay ministro chay mafioso runakunata, chay delincuentes, chay asaltantes, chay organizaciones criminales, chay llaqta waqachiq runa waqachiqkunallata defenderqa como abogado chay Santibáñez wawqillaykuna pallaykuna. Igual, actual Tomás Gálvez es otro corrupto. El hermanito de César Hinostroza. Paytapas mayma pusamuyta munachkankuchu como kay fiscaliapi, como kay poder judicialpi hermanitunkuna kachkan. Hinaspa mana aysachimuyta atinkuchu rika. Yanqa. Aysachimusun, aysachimusun ruwachkanchik papelta kayna waknallaña chaynapi engañollapi pasaron. Imaynanpi porque kay Tomás Gálvez hina amiguchankunami kachkan kay poder judicialpi chaynataq kay ministerio público nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna. Kay actual rika, kay actual fiscal interino Tomás Gálvez, allintam kay Hildebrandt niykurun, es fiscal de la mafia. Y justamente kunan rantiykuy chay periódicota, kunan riki ña publicaykaramuña Hildebrandt en su 13, 29 de septiembre ta lluqsimusqa, Hildebrandt en su 13, edición 75, año 16, chayna sutiyuq kachkan. Chaypi kachkan kay titulasqa fiscal de la mafia. Chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna, bueno, aki kayqa haykapiya kay realidad kanqa wawqillaykuna pallaykuna. Kaytam suyapayachkanchik kay mama Keiko carcelman ripukunanta, pero kay gobiernopi kunan riki ama kay mama Keiko ni Boluarte ni pipas yaykunanpaq leykunatapas tikraparunku rika. 35 años de cárcel, haykapi rikusun chayta wawqillaykuna pallaykuna. Tiembla policía peruana, policía paraguayas hamunqa, kay policianchikkuna yachachiq. Y kay policía peruana rabiachkan riki, rabiachkan, claro, aportarqaku chay nadata riki imapas chay papelkunata riki, pero kay hapisqankuqa kay monstruota hapirqa netamente policía paraguaya, hinaspañataqmi chaypi riki, niykaramurqaku es que policía peruanakunaqa willaykunmi hinaptinmi ayqichakurqa, ñam iskay kutitaña ayqiruwarqaku hinaptin kunanqa mana ayqinanpaq riki mana willarqanikuchu policía peruanaman, incluso rimakurqanikupas chay guarani nisqan paykunapa chay punta abuelokunapa rimakuyninpi. Según últimas investigaciones wawqillaykuna pallaykuna imaynanpis kay monstruota hapirunman kasqa porque pay internacional ya pues. manaña kay Perú-llapiñachu llamkasqa riki huk lawkunapipas llamkasqaña chay mana allin ruwakuyninpi hinaptinsi riki ña chay DEA nisqan, DEA es pues Servicio de Inteligencia Americana, o sea Estados Unidospa policiankunaya, chaynata nisunchik rimaypi, paykunapa yanapakuyninwansi kay monstruota hapirusqa kay policía paraguaya. Y paykunawan kuskas, chay DEAwan kuskas hamunqaku wawqillaykuna pallaykuna kay Peruman. Chay monstruopa chay cómplices chay nankuna watuchaq. Chay nichkan porque ña riki empresakuna ña riki chay renovarunkuña mayor parte chay Fujimoripa rantikusqan, entonces ña kunanqa ya Peruta ya hampichasunchikña poco a poco. Ñamiki chay llapa imantapas dueñoyarunchikña, así que ya baratuchallapi riki mana kanchu ni revisión, nada, nada, nada. Nispa riki. Entonces ya DEApas riki yanapamuchkan. Chaysi hamunqa kay Peruman policías paraguayos. Llamkananta kay policías paraguayosta dejaykunqachu policianchikkuna imaynay, porque policía peruana imaninta chay policía paraguayata. ¿Ah? Ñuqaykum hapiranikuqa chay monstruotaqa manam paraguayochu. Paykunaqa riki chay mana ñuqayku hapisqaykuta willakuyta munanchu, ñuqaykum hapiruniku nispa nichkanku llaqtankupi kasqanrayku nispa. Ah, pelea wawqillaykuna pallaykuna por caso el monstruo. Ojalá riki chay policía paraguaya hamunman hinaspa riki ciertotapas llapan chay mana allin ima chay ruwarunchik mana allin policianchikkunata riki yachaykachillanmanpas rikaw. Paykunaqa manan yacharqaku chay monstruopa vidantaqa, ñuqayku yachanikuqa, chaymiki ñuqayku hapipamuwayku niptin hapiramunqa nispakuna riki rimakachachkanku wawqillaykuna pallaykuna. Y justamente pim chay rimakachaq kachkan, paykuna riki como sea imaynatapas riki chay crédito nisqanta riki porque mama Boluartepas alabaron, gracias policía peruana hapirunkichik nispa, pero en realidad mana policía peruanachu hapirqa riki, chaytaqa yachanchikña. Y justamente kunan rabiasqa kachkan riki policías peruanas kay policías paraguayaspa. Chaytapas coronel PNP Oscar Manuel Cruz Chamba, jefe de división de investigación contra el crimen organizado DININCO. Payriki nin, ñuqam hapichiraniqa chay Eric Morenotaqa, o sea chay alias monstruotaya. ¿Ah? Gracias a la policía peruana, la policía paraguaya conoció su paradero. Ñuqayku willaranikuqa maypi pakarayasqantapas nispara. Maqtacham kay policianchikkuna kay gobierno imanasqaraq kay Perupi kay autoridadninchikkuna maqta llulla llulla. Llullachakunanpaqqa maqtacham kakullasqaku rikaw. Bueno, tukupachaykusunchik riki kay willakuyta wawqillaykuna pallaykuna, qanchis policiakuna riki ña detenisqaña kachkan. Entonces policía paraguayam hamunqa nispa niykuptinku ya manaraq hamuchkaptin hapiparusunchikña. Hinaspanchik hapirunikuña nispa suyarachisunchik. Yanqa pinqaymanmi churaruwanchik pay policía paraguayo nispa riki ña qanchis policiataña detenerunku wawqillaykuna paykuna. Paykuna riki parte de organización criminal el monstruo. Paykuna chay monstruota riki willaqku. Hapisuchkankim, kaynasuchkanki, corralarusunkiñam, ayqichakuy, iskapay, kaynam kachkan procesoyki nispa riki willaqku. Riki chayta riki ña hapirunkuña chay kay actual Oscar Arriola es parte wawqilla paypas limpiakuyta munachkan riki kunanñami pay riki jefe. Pero paypas riki wawqillaykuna es parte de este organización criminal del monstruo. Pero pay riki chay tuqpichikuymanta iskapayta munachkan porque uranpi kaqkunata riki entregachkan. Entonces wawqillaykuna prácticamente kay Arriola riki rantikuchkan socionkunata. Pero kaypi nisunchik subalternos, o sea, pay riki coronel rikaw. Hinaptinqa entregachkan riki chay paypa mandonpi kaqkunata. Vivollaña rikaw, vivollaña chayna kay gobiernopiqa rikaw Fujimorimanta qallaykuspa hasta chunka ayllunkutapas rantikunku con tal de obtener crédito riki wawqillaykuna pallaykuna. Tukupachaykunanchikpaq wawqillaykuna pallaykuna tukupachaykunanchikpaq. Ahí está pues los socios del monstruo. Renovación Popular, Fuerza Popular, Alianza para el Progreso, APRA, Somos Perú. Paykuna ukupi kaq miembrokuna kay monstruota financiarqaku wawqillaykuna pallaykuna. Incluso nichkanku kay López Aliaga kay partidokunam chay contratarqaku chay monstruota, chay mama Boluartepa chay testigunkuna chaynataq chay congresopi, prosti congreso chaypi chay abogada testigo y chayñataq riki kay mama Boluartepa chay caso qhali warma y caso de su hermano Nicanor Boluarte chay testigo wañuchinankupaq nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Bien, chaynaqa riki kaykamalla rimariyninchik wawqillaykuna pallaykuna, ya son 9:06 de la noche, ari tarde chaykamunchik, temprano ripukuchkanchik porque bueno, ya pues, hora miki, hora. Entonces, ripuchakullani wawqillaykuna, ripuchakullaniña, kunanqa pasachakullaniña. Chaynaqa riki paqarinkunaña riki mas willakuykunata qhipirikuykuspa chaykamullachkasaq. Ripukullani, pasakullani. Tukuykunña Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.